Perdón por la interrupción que hubo, es que les dije que iba a mostrar 3 trampas, pero es que salí de la cámara y se borró todo, pero ya subí el video y no se les olvide no verlo. Este es mi pajarito, se me olvidó mostrárselos. Es un mariposo, que la verdad está muy bonito. Es mariposo porque tiene varios colores, ahí están. Ese es el pajarito. Hay estos palitos para que se cuelgue su colgadera. Y pues aquí tenemos la trampa. La trampa consiste en que, pues, simulemos que esto va a ser, no pesa demasiado. Simulemos que esta piedrita, porque esto es lo que pesa mi pajarito, una piedra pequeña. Simulemos que esta piedra es pájaro o la rata, lo que vayas a atrapar. Y dirán, oye, esta trampa está demasiado grande. Pues sí, es para atrapar animales grandes. Pues bien, el pajarito entra por ahí, y ahí va a estar el cebo. Y cuando entre, se cierra la trampa. Bueno, pues esta ha sido la segunda jaula de los 2 videos. Y esta es la tercera. Esta es la tercera trampa, que está un poquito más lejos que la otra. Está por aquí, que sí es donde había hecho la trampa pasada, bueno, pues aquí está. Y se preguntarán cómo consiste esta trampa. Ahí hay alpiste, aquí también hay un poquito tirado. Pues entra el pajarito, pisa el palo y cae así. Cae la trampa. Perdón, pero es que a veces tiene fallos y los tengo que arreglar. Así que no olviden darle like, suscribirse y hasta la próxima.